paketannya sudah datang, tinggal mau di unboxing dari pengusir tikus MacBook. Oke, tolong dipegangkan. Paskan sini, jangan jauh-jauh. Lihatkan ini aja gitu. Saya enggak usah enggak apa-apa gitu. Enggak, Pak, enggak kelihatan jenengan, Pak. Oke. Soalnya kalau jenengan kelihatan nanti ada bayarannya, Pak. Wah. Nggak usah. Oh, packing kayu, Pak. Iya, gimana ya? Nggak dibikin kaya. Aduh, Oh, packing kayu berapa ya, Pak? rusak kayunya. Kayunya rusak. Loh, kok protol gitu kayunya? Nggak ngepas makunya. Kotor. Tisu. Pecah belah, jangan dibanting. Pecah belah, jangan dibanting. Oke. Yang jual Apple MacD sekarang, Pak. Katanya ada dosbooknya ini. Ternyata dashboardnya MacD, bukan MacBook. Oh, memang di deskripsinya ada dashboardnya, Pak. Iya, bilangnya di chat itu ada Dashboardnya. dosbook. Oh, oh itu di dalam, Ini Pak. dosbooknya. Dashboardnya Berapa kali? biar aman mungkin, Pak. Ya. Capek yang unboxing. Jangan di pause kok. Oh, tidak, Pak, aman, Pak. Wis. Dashbook ya baru kelihatan ya. Unitnya. Oke. Naik ke atas, Di.
Oke. Ini ya, bisa ada algoritmanya. Mana saya ngambilnya? Aduh. Oke. Ces. Oke, mantap. Oke, mantap. Sekarang coba hidupin. Coba. Waduh, amin Pak. Cok, cok, cok. Ceketnya. Wah, nggak ngangkat kan? Wih, langsung hidup. Oke, baterai ada. Oke, siap. Di sini coba cek sini, sini kayak gini. Sudut-sudut. Ada yang den? Nggak ada. Nggak Ada yang ada. penyok? Nggak ada, aman. Aman. Oke. Normal pemakaian. Siap. Oke, nanti kita masukkan passwordnya. Oke, cukup sampai di sini. Lanjut untuk cek keyboard dan sebagainya. Sudah. Belum dicet.